Yie duqv Ziouv dorh, yie mingh caux Ziouv yie. Yie se dongh wuov hnamv daaih maaih njien-youh baengh orn naaiv njiec deix oc. Hiuv duqv gorngv benx ga'naaiv guangc guonx mingh siou Saauv Laangz nyei mienh haiz nqaeqv norm leiz-baaix mv baac haiz njang-laauh haic mv duqv buatc mienh muoz. Ih hnoi gaengh hneiv haic duqv wuic buangh mbuo yietc zungv oc. Yaac aengx se gorngv maaih jiex jauv mienh kaeqv mienh mbuo mienh muoz doic daaih nziaauc mbuo naaiv laengz zingh daaih nziaauc yie mbuo oc. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv daaih caux jienv juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh oc. Mv gunv mbuo yiem haaix, yiem norm saengv, yiem norm bang, mbuo dongh juangc dauh Tin-Hungh baaix ceng Tin-Hungh yiem haaix yaac mbuo benx biauv mienh oc. Laengz zingh Tin-Hungh ih zanc norm ziangh hoc mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo ih ndorm nyei leiz-baaix oc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv siang ndorm-ndorm bun yie mbuo longc maiv hingh. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo jiex norm leiz-baaix jiex daaih baengh orn bieqc cuotv mingh jiex naaiv jiex wuov, Ziouv goux yie mbuo baengh orn nyei. Ih hnoi aengx dorh jienv yie mbuo yietc zungv nzuonx taux Ziouv nyei biauv. Ih ndorm mbuo jiez gorn baaix ceng meih, bun yie mbuo guv jienv hnyouv baaix ceng meih, bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei sing-qiex yiem yie mbuo baaux nyei nzung, yie mbuo haiz nyei doz. Ziouv aac, tov Tin-Hungh oc, bun Ziouv yie mbuo duqv zipv ceng ih ndorm. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Singx Lingh dorh yie mbuo ih ndorm jiez gorn zoux leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm oc. Yie mbuo nor za'gengh leih lauh, aamen. Lauh haic oc. La'buo doix zuqc ziex norm dorngx mingh, zuqc mingh maaih ziex nyungc jauv cuotv oc. Liuz maaih wedding zuqc mingh, maaih hmuangv doic wuic, maaih nyei dorc kaeqv nyei funeral liuz, ziex kang nyei oc. Liuz gorngv ga'sie leih gorx cuotv camv norm leiz-baaix mv daaih gorngv mbuox baav hinv, ga'sie haaix lauh gorx haaix hnangv gaax liuz, yie mv zeiz mienh, yie mv mingh jiex California naaic lauh oc. Yie อาทิตย์ yuoqv gorx ga'sie yie daaih taux naaiv deic-bung nyei muoz-doic camv gorngv mv baac yie mingh naaic, yie buo biei hnoi yie nzuonx oc. Liuz nor duqv nzunc mingh yiem gengh siec hnoi oc. Gengh yiem taux liuz ga'haiz taux mbuox baav hinv setv mueiz gorngv nzuonx loh, ga'haiz nzuonx aqv. Mbuo yiem naaiv mbuo loc gorngv mbuo deic-bung naaic nyei yaauc duih mbiungc haic. Haaix hnoi nor mv baac you know what, mbuo mingh nziaauc mingh mangc gaax norm dorngx liuz nzuonx daaih nor mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv yiem deic-bung yiem nyei oc. Mbuo nyei mungv mbuo nyei laangz naaic wuov maeng nyei. Ndau wuov yie gorngv yie naaic yie oix maeng, yie oix lomc, ndau sai yie kungx mingh faaux mangc mi'aqv mangc lomc. Ninh da'yietv buatc ndiangx yie happy mi'aqv oc. Liuz nor yie buatc nduaih nyei brown naaic yie mv oix, nyei nqorngv-famv nyei mutv naaic mv oix oc. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh yaac aengx nyauv yie mbuo i hmuangv naaic, yie mbuo ih zanc yie mbuo guaav fun buo dauh nzuonx caux yie mbuo yiem, yie mbuo za'gengh daaih mv haih hnangv nor gorngv muonz mbuo lorqc, daaih hnangv gorngv start over, benx nzunc maa nor oc. Dorh guaax naaic gengh dorh kouv gorx, lengc jeiv baav hinv gengh dorh duqv kouv sutv weic zuqc faix dauh sieqv naaic ninh mv oix yie, gengh kungx longc naaic ong hnangv oc. Za'gengh buatc dorh bueix yaac nyau jienv mingh haaix gengh mv bungx guangc dangh oc. Liuz nor yie dongh kouv se zouv hnaangx uix, ndongc haaix kouv zoux gong nzuonx daaih haiz mv oix zoux gorx yaac oix zuqc mingh zouv hnaangx uix. Liuz nor mv baac yie zorqv wuov hlo deix i dauh yie tueng daaih nor ga'haih zouv nyanc nyei, sieqv dauh hlo naaic gengx daic ninh haih zouv nyanc nyei oc. Liuz nor yie zuqc mingh faix dauh hnangv kouv nyei oc. Yie mbuo muoz oc, dorh guaav fun naaic gengh se mbuo yaac hnamv gorx. Liuz nor haiz kouv nyei mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo. Yie a'hnoi ninh gorngv la'guaih yie haiz hnyouv mun gorx, mingh nziaauc gorx, mv baac mv haih mingh aqv, mbuo mv ih hnyangx mbuo mv haih mingh nziaauc nor. Yie mbuo mv mingh nziaauc lorqc, mbuo kungx dorh gu'nguaaz oc. Liuz nor kouv nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo norm-norm qangx mbuo duqv seix nyungc mueiz. Yie aengx laengz zingh Tin-Hungh aengx bun qangx yie aengx duqv Tin-Hungh mbenc ziangx nzengc nzoih nyei oc. Mbuo dorh guaav fun nzuonx daaih mv zuqc yie mbuo oix zuqc tengx jienv fungx mingh zoux sou liuz, Tin-Hungh koi ziangx mbenc ziangx bun yie aengx duqv lorz duqv siang-dorngx nyei nzuonx fatv nyei. Yie zoux gong yie jiex zoux duqv 22 hnyangx. Yie haiz hnamv ziex nzunc yie a'nyaaih yie mv baac mv bungx laangc oc. Mv baac mv nzunc yie za'gengh lorz duqv buatc dorngx yaac gauh hlo yaac gauh nzueic, building yaac siang liuz, jaax-zinh yaac horpc, yaac maaih dorngx pangv lotv, yaac bun client mbuo yie gengh buangv yaac fatv gorx mingh nyei guaav fun nyei hungh hienh yietc maaih lengh hnangv. Liuz nor Tin-Hungh mbenc ziangx daaih bun jienv yie oc, nyungc-nyungc mbuo ganh mv hiuv lorqc, mbuo ganh haaix nzauh jienv. Naaiv dingc hnoi mbuo haaix nor zoux nor mv baac laengz zingh Tin-Hungh naaic gengh longx haic bun mbuo, yiem mbuo nyei maengc dauh dauh maengc hnamv daaih mbuo fih hnangv, mbuo haaix dauh duqv experience caux yie mbuo fih hnangv oc. Yietc zungv jiez sin daaih baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Weic zuqc Ziouv ganh zeiz lungh ndiev nyei maanc oc. Ziouv gengh loz haic, Ziouv gengh loz haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh taaih Ziouv zuiz-mienh. Ziouv gengh loz haic, Ziouv gengh loz haic. Ziouv za'gengh hlo haic oc. Liuz mbuo za'gengh nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc Ziouv yaac mbenc ziangx bun mbuo oc. Tin-Hungh hnamv meih mbuo, biux mengh yiem Ziouv Yesu, yiem lungh ndiev baamh gen daaih oix njoux lungh ndiev mienh. Naaiv zoih hlo nyei en, beiv hnangv cing-nzengc nyei wuov, haih nzauh duqv nzengc hnyouv, gu'nyuoz nyei yietc zungv nzuiz. Ziouv Yesu biux mengh zaangc Diex ganh jiex baamh gen, weic oix gengh zuangx mienh laengz daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, beiv hnangv cing-nzengc nyei wuov, nzauh duqv yie nyei wuov, bun njien-youh yie buangh hec. Norm ziangh hoc mbuo yietc zungv zueiz yietc duqv oc, mbuo mbenc mbuo hnyouv tov fongc horc guanh cuotv oc. O yie mbuo nyei longc zaangc Diex, Ziouv aac, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Aav dangh yie mbuo baaux diuh nzung gorngv zien hnamv nyei Yesu, meih za'gengh longc mbuo yie mbuo oc. Yie mbuo hnoi-hnoi mv puix meih, yie mbuo hnoi-hnoi ziqc zuiz meih, dorngc meih, mv baac meih nyei hnamv hnoi-hnoi gauh camv jiex naaic meih, jiex ndaangc nzengc naaic mi'aqv. Meih hnoi-hnoi yienc yie mbuo, dorh yie mbuo, ih zanc yie mbuo cei ziex nyungc bun yie mbuo, dongh yie mbuo minc zinh yiem baamh gen nyei ziangh hoc, meih bun yie mbuo duqv maaih biauv yiem, maaih cie niouv. Naaiv daaih yietc nyungc naaiv mv zeiz yie mbuo ganh nyei buonv-zeic zoux cuotv daaih. Naaiv meih bun daaih, bun yie mbuo jangx taux naaic. Nyungc-nyungc yie mbuo maaih, yie mbuo onh, yie mbuo hnyouv, yie mbuo fungx bun meih, weic zuqc meih nyei buonc. Yie mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei winh nzuonx bun meih nyei ziepc buonc baeqv ei jienv meih nyei waac njaaux yie mbuo. Yaac mv dungx gamh nziex gorngv za'heix bun liuz mv maaih longc, weic zuqc Ziouv aac, meih zanc-zanc jaa tipv jienv daaih. Meih sienx yie mbuo hnyouv mangc gaax yie mbuo gengh haaix nor hnamv meih yiem nyungc-nyungc qangx, norm-norm qangx, ei jienv meih nyei waac zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx Ziouv nyei naamh nyouz dauh dauh yiem yie mbuo jiu-baang, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei hnamv meih. Da'yietv fongc horc yie mbuo nyei lingh wuonh, da'nyeic fongc horc dongh yie mbuo maaih nyei, dongh meih bun nyei winh nzuonx bun meih, liuz bun yie mbuo dauh dauh haih lamz jienv mingh gamh nziex. Yaac tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, dongh yie mbuo zoux mv taux nyei dorngx. Ziouv hnoi-hnoi guangc yie mbuo zuiz, yie mbuo laengz zingh koi yie mbuo hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu Giduc dorh jienv yie, bun yie gan Ziouv nyei gux jaax. hnamv nyei Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, meih zoux wuov diuh jauv caux ziangh maengc. Meih sieqv ganh nyei maengc yiem Ziouv zaangc jauv, weic yie haih duqv zipv siang ziangh maengc. Maiv maaih haaix dauh hnamv hnangv meih. Weic zuqc meih nyei hnamv gengh hlo haic. Zien hnamv nyei Yesu, yie hnamv haic meih, dauh dauh horpc zuqc ceix meih nyei Dauh dauh mienh horpc zuqc ceng Ziouv nyei mengh duqv njang-laangc. Aamen fai? Aamen. Laengz zingh dorh nzung guanh oc, mbenc mbuo nyei hnyouv zipv, maiv gunv mbuo baaux nzung fai muangx doz Tin-Hungh nyei, mbuo haiz, se gorngv mbuo gengh guv jienv mbuo nyei, mbuo haiz Ziouv nyei sing-qiex oc, yiem nzung, yiem douc waac mienh nyei qiex oc. Ih hnoi aengx oix dorh mbuo jiu-baang, aengx wuic buangh mbuo jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx aengx juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mouz norm hnoi mbuo mingh taux tin-dorngh, daaih hnoi-hnoi hnangv nor naaiv mbuo haiz haaix nor mienh muoz? Maiv haih jomc oc. Mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo duqv maaih hnoi daaih juangc jienv hnangv nor hnangv. Se gorngv mbuo mingh taux hnangv Ging-Sou gorngv mingh taux tin-dorngh hnoi-hnoi hnangv nor baaux ceng Tin-Hungh, cing-nzengc, cing-nzengc, hnangv nor mbuo haiz orn duqv hnyouv nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh. Ndaangc mbuo mangc Ging-Sou, yie dorh norm waac-beiv bun mbuo ih hnoi. Se gorngv ih hnoi mbuo nyei Southern Baptist nyei gorn fai Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei fungx gong mienh daaih mangc mbuo, daaih zaah mangc mbuo jiu-baang oc. Hiuv duqv gorngv mienh muoz hiuv fai mv hiuv, mbuo nyei jiu-baang naaiv MEC se benx mbuo nyei jiu-baang maac, se yiem wuov Southern Baptist mbuo benx ninh mbuo nyei nquaah, ninh mbuo benx mbuo nyei jiu-baang maac. Aengx mbuo aengx maaih buonc bieqc taux dongh hnyouv gorn, benx Iu-Mienh nyei dongh hnyouv gorn, mbuo yaac maaih buonc bieqc naaic oc. Se gorngv ih hnoi wuov mbuo nyei jiu-baang maac nyei gorn gong-mienh fungx ninh mbuo gong-mienh daaih dimv mangc mbuo nyei jiu-baang, mangc gaax mbuo hnangv nor yiem, hnangv nor nyanc, mbuo zoux leiz-baaix, mbuo nyei gong hnangv nor mingh, mbuo se mangc gaax mbuo haih dorh duqv siang-mienh daaih bieqc leiz-baaix dorngh fai dorh siang-sienx nyei mienh daaih mbu'ziex dauh. Mv fai mbuo nyei jiu-baang maaih haaix nyungc za'eix zorng-mbenc mbuo nyei mienh, sipv sic mienh, jiu-baang mienh hnangv naaiv hlo yiem lingh wuonh, hnangv mbuo nyei horngc mbuo mbenc daaih maaih class 101 mingh taux 401 oc. Liuz ninh mbuo mangc gaax mbuo nyei sou horngh, koi mbuo nyei sou mangc gaax, yietc hnyangx ih hnyangx naaiv lengc jeiv 2022 naaiv mangc gaax mbuo fungx mbu'ziex dauh gong-mienh cuotv nyic guoqv zoux gong, fai maaih mbu'ziex dauh siang-mienh bieqc daaih zoux gong yiem mbuo leiz-baaix dorngh, maaih siang sipv sic mienh mbu'ziex dauh oc. Ninh mbuo dimv mangc mbuo nyei sou liuz koi mangc liuz, ninh mbuo gorngv, mbuo maaih 11 dauh zipv buoz ih hnyangx, maaih hietc dauh jiex wuom nyei leiz. Mv baac se maiv gaux, nziex mbuo zuqc zorc deix mbuo nyei sipv sic mienh. Liuz mbuo yaac oix zuqc aengx cuotv mingh lorz siang-mienh bieqc daaih bieqc jiu-baang oc. Oix zuqc increase mbuo nyei membership. Liuz jiex mingh ninh mbuo gorngv mbuo oix zuqc liuz mbuo nyei singx bou, oix zuqc hoqc, oix zuqc dorh mbuo nyei sipv sic mienh aengx zoux gong gauh mingh deix naaiv, loz-hnyangx naaiv oc. Liuz ninh mbuo aengx gorngv mbuox mbuo, oix zuqc fungx gong-mienh cuotv nyiec guoqv zoux gong fai yiem laangz zaangc cuotv mingh zoux gong oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo dimv mangc ninh mbuo sou horngh, ninh mbuo oix buatc mienh nangh nyei cuotv mingh zoux gong yiem leiz-baaix dorngh fai yiem nyiec guoqv fai haaix dauh laangz zaangc zoux gong gauh camv norm-norm leiz-baaix daaih zuqc jienv naaiv zoux leiz-baaix nyei mienh, ninh mbuo nyei mauv hnangv nor. Liuz se gorngv ninh mbuo hnangv nor gorngv nor, mienh muoz hnamv gaax mbuo nyei jiu-baang mienh gox hnangv nor dau ninh mbuo nyei waac. Yie mv hiuv duqv deix juv dauh jiu-baang mienh gox hnangv nor dau, mv baac yie ganh, ส่วนตัว yie ganh hiuv duqv gorngv yie nor, yie gorngv, Domh Gorx aac, tov meih aengx bun hnyangx yie mbuo. Yie mbuo jiu-baang mienh gox laengz zorng-mbenc ninh mbuo ziex sic mienh, fungx ninh mbuo mingh kauv hoqc fai zorng-mbenc ninh mbuo aengx liuz yie mbuo singx bou. Se gorngv dieh hnyangx da'hnangv nor, maaih ndiev yie mbuo guangc duqv. Yie hnangv dauh mienh muoz, meih mbuo haiz yie gorngv taux naaiv, yie hiuv duqv gorngv mbuo nqorngv-famv, mbuo jangx taux yietc Ging-Sou yiem haaix meih hiuv fai? Yie hiuv duqv gorngv mbuo hnamv taux ngongh nyorx ndiangx nyei waac-beiv oc. Ih hnoi yie dorh mbuo daaih mangc taux naaiv, yiem Lugaa Sou 13 zaang 6 mingh taux 9 oc. Mienh muoz maaih mbienc koi Ging-Sou fai mbienc yiem mangc phone fai mbienc mangc guaix screen yaac duqv nyei oc. Naaiv daaih mbenc ziangx bun mbuo oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou waac se oix gorngv yie dorh mbuo yietc zungv daaih juangc mangc taux ngongh nyorx ndiangx nyei waac-beiv yiem Lugaa Sou 13 zaang 6 mingh lorz 9 oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo lorz buatc mbuo doqc yiem 6 yiemc. Yesu gorngv naaiv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Maaih laanh mienh maaih zungh ngongh nyorx ndiangx yiem ninh nyei a'ngunc huingx. Ninh mingh taux wuov lorz biouv yaac lorz maiv duqv yietc norm. Ninh ziouc mbuox tengx ninh goux a'ngunc huingx nyei mienh, Mangc gaax, duqv 3 hnyangx yie daaih lorz naaiv zungh ngongh nyorx ndiangx nyei biouv yaac lorz maiv duqv yietc norm. Gunv goix guangc aqv. Kungx yiem naaiv torngv ndau hnangv. Goux huingx nyei mienh aengx liouh. Goux huingx nyei mienh gorngv, Domh Gorx aac, tov meih aengx liouh hnyangx. Yie oix wetv nie yuang jienv gorn, an jienv buonx. Da'nyeic hnyangx ziangh biouv gitv nor longx aqv. Maiv ziangh nor goix guangc aqv. Yie zungv daux gaux, tov mbuo daux gaux weic ih hnoi Ging-Sou bun mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou daaih. Mv zeiz yaac bun longc nyei nzuih doqc Ziouv nyei waac oc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv meih zeix yie mbuo daaih, maiv zeiz yie mbuo ganh yiem fai, Ziouv meih ziangx eix leiz bun yie mbuo ziangh yie mbuo maengc, ziangh daaih zuangv meih yaac maaih eix leiz benx Ziouv nyei bou. O Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv Ging-Sou waac, Ziouv meih benx fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm. Yaac tov Ziouv longc nyei nzuih douc Ziouv nyei doz, yaac bun mienh muoz maaih sung hnyouv nyei muangx duqv haiz Ziouv nyei sing-jiex ih ndorm nyei Ging-Sou daaih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv dorh yie mbuo ih ndorm hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih ndorm nyei Ging-Sou mbuo buatc taux mbuo maaih qangx haih ziangh biouv gitv. Daauh nyungc Yesu oix ziangv bun mbuo buatc taux yiem norm waac-beiv se benx kuv fienx bun taux dongh meih mbuo haiz ziangh maengc maiv maaih eix leiz fai mbuo ndortv hnyouv, mbuo dangx hnyouv, haiz mbuo ziangh maengc maiv maaih dorngx hnamv aqv, haiz ziangh maiv lamh longc oc, hnangv janx gorngv hopelessness. Haiz mbuo nyei ziangh maengc naaic haiz da'haiz m'zing hnyangx da'wuov da'haiz maiv maaih nyungc eix leiz, maiv maaih nyungc mueiz. Ih ndorm nyei Ging-Sou waac oix bun benx kuv fienx bun taux mbuo oc. Janx zaah daaih gorngv dongh wuov maiv maaih dorngx hnamv, haiz mbuo nyei ziangh maengc maiv maaih eix leiz mienh naaic, ninh mbuo gorngv nzengc-nzengc dongh wuov gorngv maiv maaih Tin-Hungh nyei mienh, maaih nyungc baengc, maaih nyungc hnamv oc. Weic zuqc haaix nor? Ziangh maengc maiv maaih eix leiz fai maiv maaih jaax-zinh, gorngv maiv maaih Tin-Hungh. Zuov taux yietc dauh lorz buatc Tin-Hungh, ninh maiv maaih jiez gorn, maiv maaih setv mueiz, zeiz nyei oc. Mbuo hiuv nyei. Se gorngv naaiv norm baamh gen maiv haih mingh haaix, se gorngv mbuo nyei ziangh maengc maiv haih mingh haaix, nyungc-nyungc yiem naaiv gitv lungh ndiev gu'nyuoz naaic haaix nor mingh ndau, yie hnangv nor porv mengh mbuox mbuo duqv hiuv oc. Nyungc zeiv se hnangv se benx zeiz mbuo nyei daily routine, benx dauh baav Giduc mienh fai nzengc-nzengc nor se Giduc mienh oc. Hnangv nor, lungh muonz mbuo bueix njormh ndorm jiez sin daaih, mbuo nyanc lungh ndorm hnaangx, liuz mingh zoux gong, liuz nyanc taux lungh aanx nyanc lungh aanx, liuz nyanc lungh aanx aengx mingh zoux dangh gong, liuz nzuonx daaih hnangv nor, maaih deix nzaaux sin, maaih deix mv nzaaux sin fai? Aengx nyanc hnaangx, lungh muonz hnaangx, mangc TV, liuz bueix njormh aqv. Hnangv nor diex ndorm aengx jiez sin daaih, Fih hnangv nyei nyanc longc ndorm hnaangx, mingh zoux gong nyanc longc aanx hnaangx, liuz aengx zoux aanx gong, aengx nzuonx daaih. Da'hnangv nor paaiv mingh puoqv nzuonx hnangv nor, zoux gorngv mbuo nyanc nyei bungx cuotv liuz, ngongh nyanc mbuo bungx cuotv nyei liuz aqv, mienh aengx nyanc ngongh. Nyanc liuz mv zuqc mienh camv naaic gaax naaiv hnangv nor zoux naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo nyei ziangh maengc maaih haaix nyungc eix leiz? Lungh ndorm mienh nziouv muangx hnangv nor hnangv. Hnoi-hnoi Monday to Friday fai Monday to Sunday da'hnangv nor zoux hnangv. Nziex nzunc baav mbuo mingh, hnoi baav mingh zoux leiz-baaix fai maaih deix zungv mingh. Se mbuo naaic gaax, ziangh maengc maaih haaix nyungc eix leiz? Zuov taux mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, mv maaih mauv nyei waac dau yiem mv joux waac naaic oc. Tin-Hungh yiem jiez gorn Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx ziangh biouv gitv nyei mienh. Ninh bun eix leiz mbuo ziangh maengc. Mv zeiz sueih mbuo oix geh, oix ziangh hnangv nor sueih sic nyei yiem fai yiem mbuo oix hnangv nor zoux hnangv nor zoux, mv zeiz. Tin-Hungh maaih ziangx purpose bun mbuo nyei oc. Liuz ninh oix jiez gorn wuov haaix nyungc kuv gong yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz, meih mbuo maaih haaix nyungc kuv gong yiem mbuo maengc ih zanc yiem mbuo hnyouv, Tin-Hungh oix dorh jienv mbuo mingh taux zoux ziangx norm gong oc. Tin-Hungh jiez gorn wuov. Mouz norm hnoi mbuo nyei lui-houx haih waaic haih huv, benx ba'nyaih huv mingh sortv cie fai? Yie mbuo dorh mingh sortv รถถีบ. Mouz norm hnoi mbuo nyei la'gaeng, mv gunv mbuo Apple Watch zuqc haaix jaaix, haih waaic, huv bieqc ndau. Yaac maaih norm hnoi mbuo nyei siang-cie, mv gunv ndongc haaix longx, ih zanc mbuo maaiz daaih siang-cie ndongc haaix longx, mouz norm hnoi mbuo nyei cie haih waaic, haih bieqc la'waaic ciangv mingh, bun janx caeqv daaih aengx zorc gaax norm cie oc. Maaih mouz norm hnoi mbuo nyei sin ih zanc mbuo hluo jienv naaiv haih daic. Aengx Ging-Sou gorngv mbuo nyei qiex dangx, mbuo nyei buonv-sin aengx jaauv nzuonx nie. Mv baac yietc nyungc longc jienv bun mbuo jangx jienv, mbuo njiec buonv yiem ganh dauh nyei maengc. Naaiv aqv, yiem Yesu njiec buonv yiem ganh dauh nyei maengc, yiem Yesu nyei mbuox, naaiv yietc liuz haih ziangh jienv maiv daic. Maiv gunv mbuo nyei sin daic, mv baac mbuo nyei buonv njiec buonv yiem ganh dauh haih yietc liuz ziangh jienv oc. Naaiv mbuo aengx maaih qangx aengx haih ziangh biouv gitv. Laengz zingh mienh muoz oc, njiec buonv nyei jauv yie tov laengz zingh meih mbuo buangh norm qangx. Mbuo jiu-baang MEC, Mien Evangelical Church, mbuo mienh Iu-Mienh zunh kuv fienx nyei jiu-baang. Yie buatc mbuo maaih dongh hnyouv haic. Haaix zanc mbuo maaih tov mienh muoz fongc horc maaic ga'naaiv fai haaix zanc zaeng bienh gorngv haaix taux nyeic guoqv qiemx zuqc zinh nyaanh, meih mbuo yaac lomh la'buoqc an bienh, yaac meih mbuo fongc horc ziepc buonc baeqv bun Tin-Hungh weic Tin-Hungh gong. Naaiv aqv benx meih mbuo njiec buonv, dongh yietc liuz maiv haih daic, yietc liuz ziangh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Tin-Hungh, haaix jiex gorngv Tin-Hungh jiez gorn zeix mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei huingx. Mbuo maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei jiez gorn nyei za'eix. Ninh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc ninh ginv mbuo daaih oc, benx ninh nyei mienh, benx ninh nyei borng-buoz mienh, benx ninh nyei jaa-sic. Maaih nyungc baav mbuo mienh maaih tuix zeih hnangv jiex daaih domh nor gorngv taux mbuo maaih jaiv sin waac fai tuix zeih. Nzunc baav jiu-baang heuc taux mbuo, heuc mbuo tengx jienv fu-sux Tin-Hungh nyei leiz-baaix dorngh, heuc mbuo zoux gong. Mbuo gorngv, yie maiv haih lorqc, yie maiv maaih cong-mengh. Heuc ganh dauh buatc ninh mbuo gauh goiv, heuc ninh mbuo, mbuo tuix zeih jaiv buoz. Mv baac nyungc baav Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix zoux duqv mbuo nyungc baav diuh dauh maaih camv aqv lorqc. Mbuo maaih 200-300 dauh mienh zueiz naaiv, mv baac Tin-Hungh nyungc baav naaic, nyungc baav gong naaic, Tin-Hungh oix mbuo zoux, haih zoux duqv mbuo hnangv. Mbuo ganh haih zoux, Tin-Hungh bun nyungc zingh nyeic mbuo ganh hnangv. Yiem ga'dun maaih deix dongh wuov gox baan nziex mv mangc loz-zanc, mv norm comic strip ninh gorngv, mv dauh Leonard Peanuts Van Pelt ninh maaih norm clip nor ninh gorngv, dauh dauh mienh ndortv dangx hnyouv bun yie weic zuqc yie maiv doqc ziangx dongh wuov horpc zuqc, mv hiuv duqv mienh waac nor gorngv honor roll naaic. Ninh funx gorngv mv dauh horpc saeng naaic doqc guai nyei, ninh bun piux oc. Liuz ninh gorngv ninh mv duqv piux liuz, ninh nyei maa ziouc dangx hnyouv bun ninh, ninh nyei die dangx hnyouv bun ninh, ninh nyei kuh dangx hnyouv bun ninh, kuh nyaaix yaac dangx hnyouv bun ninh. Ninh gorngv hnangv nor laeh, naaiv hnangv nor zoux, ba'ziex dauh yaac gorngv, douz joux waac gorngv, ninh bieqc hnyouv gorngv, o, ninh mbuo ndortv hnyouv ninh weic zuqc ninh maaih, ninh mbuo buatc ninh maaih cong-mengh, maaih banh zeic nyei, mv baac ninh maiv longc gaux ninh mbuo buatc wuov oc. Ninh mbuo haiz ndortv hnyouv haic. Hnangv nor bun mbuo hiuv duqv gorngv, Nzunc baav naaic Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo, bun mbuo maaih banh zeic, mv baac mbuo longc mv taux wuov nor, hnangv jangx maaih deix waac gox jienv mbuo nyei hnyouv nyei aqv. Mbuo zuqc zaah mangc zuqc longx oc. Hnangv daaih ga'dun nor. Liuz jiex daaih da'nyeic nyungc mbuo buatc taux yiem naaiv se, daauh nyungc mbuo buatc taux mbuo maaih qangx ziangh biouv gitv. Liuz nzunc mbuo gorngv aengx maaih norm qangx ziangh biouv bun Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo buatc Ging-Sou ih ndorm wuov goux huingx nyei mienh gorngv, Aengx tov liuz hnyangx oc, domh gorx aac, yie oix wetv ninh nyei gorn yuang jienv bunx buix liuz, dieh hnyangx ziangh biouv nor longx aqv. Maiv gunv mbuo nyei ziangh maengc jiex daaih naaic ndongc haaix, haiz maiv ziangh biouv gitv, mbuo haiz maiv maaih nyungc eix leiz fai maiv haih maaih haaix nyungc banh zeic fai, mv baac Tin-Hungh jangx jienv oc, norm waac-beiv bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun yietc nzunc, i nzunc, buo nzunc, camv nzunc nyei qangx bun mbuo oc. Hnangv ninh oix bun dongh wuov zanc Yesu gorngv nyei waac-beiv bun muangx nyei mienh fih hnangv nyei oc, bun da'nyeic nzunc qangx ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh korv-lienh taux dongh maiv ziangh biouv gitv nyei mienh. Naaiv se mv zeiz dingc mv baac ndouh saaix oc. Ging-Sou gorngv yiem naaiv 2 Bide 3 zaang 9 yiemc gorngv, Tin-Hungh maiv ngaih oix daaih zoux dongh ninh laengz jienv zoux nyei gong, hnangv maaih deix mienh laaic duqv ninh ngaih. Daaux nzuonx ninh longc noic zuov mbuo oc. Maaih noic zuov mbuo, daix mbuo, weic zuqc hnyouv mv oix bun dauh dauh, mv oix bun haaix dauh mietc, mv baac oix bun dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Yiem mv norm waac-beiv mbuo buatc taux yietc nyungc zuiz. Mv nyungc zuiz janx gorngv sins of omission, mv mienh waac mv hiuv duqv nor faan nyei gorngv nziex maiv zoux nyei zuiz. Sin of omission se mv zeiz gorngv zuiz dongh mbuo horpc zuqc zoux mv baac mv zoux. Mv zeiz oc. Norm zuiz, mv nyungc zuiz naaiv se dongh haaix nyungc mbuo maiv zoux dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei. Bieqc hnyouv saah? Yie tov porv mengh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo jiu-baang maaih siec dauh jiu-baang mienh gox oc. Yiem mbuo fin-saeng cuotv mingh, yie mbuo rotate, yie mbuo guinh jienv yietc dauh jiu-baang mienh gox taan nzunc Ging-Sou yietc norm leiz-baaix. Mv baac yie haiz buonv-sin maaih baengc daaih, yie tov gong-bou aengx gauh hniev deix bun ganh dauh deix juqv dauh haic ninh mbuo. Yie tov i hlaax zunh nzunc taan nzunc Ging-Sou. Tin-Hungh heuc yie daaih benx jiu-baang mienh gox tengx jienv borng jiu-baang nyei gong, mv baac yie maiv zoux dongh yie horpc zuqc zoux nyei gong. Naaiv yie dorngc zuqc naaiv maiv zoux nyei zuiz, sin of omission. Tov jiu-baang mienh gox diuh jiu-baang guangc zuiz bun oc. Naaiv se bun mbuo bieqc hnyouv taux. Yie dorh nyungc zeiv bun mbuo buatc taux ih hnoi nyei waac-beiv yietc nyungc zuiz se mbuo maiv zoux dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei. Dangh mbuo mangc jienv mingh, porv mengh jienv mingh oc. Ging-Sou gorngv cing nyei mbuox mbuo oc, gorngv mbuo mangc Ging-Sou. Ging-Sou gorngv taux siemv zuiz hnoi mbuo, Tin-Hungh maiv siemv mbuo daan dongh mbuo zoux nyei zuiz, dongh mbuo zoux nyei, mv baac Tin-Hungh oix siemv mbuo dongh mbuo maiv zoux nyei oc. Yiem Yaagorpc Sou 4 zaang 17 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo, hnangv naaic, yietc dauh mienh hiuv duqv ninh zoux kuv sic, mv baac maiv zoux, se maaih zuiz aqv. Hnangv naaic, orn hnyouv ndongc saaix mbuo jiu-baang doic, mienh muoz-doic, gorngv Tin-Hungh hietv hnyouv mbuo hnyouv nyungc horpc zuqc zoux, oix zuqc zoux. Se gorngv mbuo maiv zoux dongh horpc zuqc zoux nyei, mbuo ziqc zuiz norm, nyungc zuiz oc, maaih nyungc zuiz. Hnangv mbuo aengx mangc borqv mingh Matv^taai Sou 25 zaang, gorngv taux siemv zuiz nyei waac-beiv. Wuov deix biaa dauh hngongx nyei m'sieqv dorn, ninh mbuo mv duqv bieqc mingh zipv siang-laangh hnangv nor. Mv zeiz gorngv ninh mbuo ceux lunc yiem cing-jaa yinh fai maaih hnyouv waaic, mv baac ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv dorh gaux youh. Dongh naaiv, ninh mbuo maiv dorh gaux youh dongh ninh mbuo horpc zuqc dorh nyei. Hnangv wuov deix biaa dauh seix dangh guai nor oc. Dongh naaiv dongh ninh mbuo maiv zoux dongh ninh horpc zuqc zoux nyei. Dongh wuov mbuo aengx mangc mborqv jienv mingh, Matv^taai Sou 25 zaang 14 la'faa mbuo buatc wuov dauh gong-ziouv cuotv jauv mingh, ninh oix paaiv bun, maaih dauh bun nyungc 3 waanc zinh, maaih dauh bun 2 waanc zinh, maaih dauh bun 1 waanc zinh. Dongh 1 waanc zinh wuov dauh zuqc zorqv mingh weic haaix nyungc? Maiv zeiz gorngv ninh mingh zaaux hnangv dauh dorn-saa-laangz mingh zaaux nzengc ninh die nyei zinh ziangh, mv zeiz. Ninh mv zeiz mingh dorh mingh zaaux ninh ziouv nyei nyaanh, mv baac weic haaix nyungc? Weic ninh maiv dorh mingh an jienv nyaanh lamz aengx zornc leiz zinh oc. Dongh naaiv aqv, ninh maiv zoux dongh ninh horpc zuqc zoux nyei. Mbuo buatc taux ih ndorm nyei waac-beiv, naaiv zungv ngongh nyorx ndiangx maiv ziangh biouv. Ninh maiv zeiz ziangh laengc mienh nyei biouv, hiuv saah? Ninh zungv yietc nyungc biouv zungv maiv ziangh. Dongh naaiv aqv. Ninh maiv zoux ninh horpc zuqc zoux nyei. Se gorngv mbuo naaic gaax, yietc dauh mienh naaic hnangv nor oix zuqc zoux nyungc haih dingx laaih. Zien-zien naaic mbuo mv zoux nyungc, mv zuqc zoux nyungc, mv baac haih dingx laaih nyei oc, mbuo mienh naaic. Mv baac mbuo maaih kuv fienx yiem Ging-Sou daaih ih ndorm. Ging-Sou kuv benx kuv fienx bun mbuo 12 nyungc qangx bun mbuo aengx haih jiez gorn siang jiez gorn. Maiv gunv 2022 lamh daaih jomc aqv, mbuo nyei haiz mbuo haiz mv mingh haaix ndau, mbuo nyei ziangh maengc haiz kuinx guinh wuov hnangv da'hnangv jai gorngv nor. Mv baac ih hnoi, yiem ih hnoi mingh benx siang jiez gorn bun mbuo oc. Weic zuqc hnangv nor, benx yie oix tov ndoh saaix mbuo. Maiv gunv mbuo mienh muoz maaih deix sienx daaih duqv 50 hnyangx, 60 hnyangx, maaih deix siang-sienx daaih fai tov zuiz oc. Naaiv maiv zeiz dingc haaix dauh nyei zuiz, mv baac ndoh saaix mbuo oix nyie daaih. Mv gunv mbuo se gorngv mbuo nyei sin sienx Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv mv sienx, fai mbuo nyei nzuih sienx, mbuo nyei hnyouv mv sienx, taux hnoi mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo hiuv nyei yie mv zuqc gorngv. Hnangv naaiv yiemc Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo mangc Ging-Sou naaic, se gorngv mbuo mangc da'nqaang, yiem wuov ih ndorm mbuo doqc 13 zaang da'luoqc taux 19, se gorngv mbuo mangc da'nqaang da'yietv mingh taux da'hmz, naaiv kang waac-beiv cuotv se weic haaix nyungc? Weic wuov norm qangx oc, maaih deix mienh mingh mbuox Yesu gorngv, dongh daaih daix saeng-kuv buov ziec wuov deix mienh zuqc Bilaatv Hungh daix ninh mbuo. Yesu naaic gaax ninh mbuo, meih mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo laaic duqv gorngv mv deix mienh nyei zuiz gauh hlo mbuo fai? Ninh gorngv mv zeiz. Ninh aengx naaic gaax, mbuo laaic duqv dongh wuov deix 18 dauh faanh taapv mbaang ndaapv zuqc daic wuov deix mienh nyei zuiz gauh hlo mbuo nyei fai? Ninh gorngv mv zeiz. Zuov taux meih mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, meih mbuo oix zuqc mietc fih hnangv hnangv wuov deix mienh daic nor oc. Ih ndorm nyei Ging-Sou bun mbuo jangx taux naaiv. Maiv gunv mbuo benx Giduc mienh fai cuotv seix yiem Giduc nyei hmuangv doic cuotv daaih, mbuo nzuih sienx fai sin sienx hnangv hnyouv maiv sienx, oix zuqc zaah mangc mbuo ganh oc. Mbuo mangc liuz Ziouv Yesu nyei korv-lienh hnyouv bun taux maiv ziangh biouv ginv nyei mienh, liuz mbuo ih zanc daaih mangc taux weic haaix diuc ninh ndongc naaiv korv-lienh mbuo oc. Yiem Lomaa Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc gorngv, m'nziex mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei korv-lienh hnyouv fai? Zoux Tin-Hungh nyei ndaauv zuov mbuo, maaih noic zuov mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx haic, weic zuqc ninh oix dorh jienv meih mbuo taux goiv hnyouv nyei ziangh hoc. Tin-Hungh bun qangx mbuo yietc norm qangx, i norm qangx, buo norm qangx, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qangx bun mbuo ziex nzunc nyei oc. Mv baac nzunc baav mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc haaix zanc mingh. Haaix zanc Tin-Hungh bun qangx mbuo, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Yiem naaiv hnangv Lomaa Sou da'nyeic zaang mbuo mienh nyei ga'ndiev gorngv, Tin-Hungh nyei en jaaix haic, ninh yaac hnyouv ndaauv, maaih noic, mv baac meih mangc piex fai? Meih maiv hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? Haaix zanc Tin-Hungh bun qangx mbuo, dongh naaiv Tin-Hungh nyei qangx bun mbuo goiv hnyouv. Ndaangc mbuo haih, mbuo zoux ndeic mingh hnangv daaih nyei oc. Zinh ndaangc fu'jueiv naaiv mv gaengh hiuv duqv gorngv daav dueiv, mv hiuv duqv daav dueiv naaic. Zoux ndeic mingh hiuv duqv gorngv, hnangv wuov meih bun deix wuov m'ziuh biouv meih waac, kuv jangx naaic cuotv daaih buatc nzueic gorngv liuz buatc ninh goix guangc mingh. Ninh gorngv, meih goix guangc liuz hnangv nor cuotv, ninh gorngv oix zuqc gaatv guangc mingh liuz dih hnyangx ninh cuotv daaih gauh hiaangx gauh nzueic oc. Ndaangc mbuo oix ziangh biouv gitv, nzunc baav mbuo zuqc daav mbuo nyei loz-maengc oc, dongh haaix nyungc daaih torngv jienv fai, maiv haih hlo nyanv fai, mbuo zuqc daav oc. Daav nqoi se daaih haih bun siang nyei cuotv ziangh biouv gitv oc. Liuz da'faam mbuo buatc taux yiem norm waac-beiv, mbuo aengx maaih nqa'haav laai norm qangx ziangh biouv gitv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yiem diex norm dorngx fih hnangv nyei, Tin-Hungh longc noic zuov nyei lorqc, mv baac maiv yietc liuz oc, mv hiuv duqv ninh hnoi daaih hnangv nor. Yiem naaiv ih ndorm mbuo mangc nyei Ging-Sou da'juov zaang ninh gorngv, se gorngv dieh hnyangx naaiv norm ngongh nyorx ndiangx ziangh biouv longx aqv. Se gorngv maiv ziangh nor, gunv goix guangc duqv aqv. Ninh mbuo mangc taux weic haaix diuc maiv ziangh biouv gitv. Nyungc-nyungc benx cuotv yiem naaiv maaih gorn maaih baengx oc. Haaix nyungc benx cuotv naaic mouc zuqc weic. Hnangv domh nauz zunh doz gorngv maaih weic maaih laaix oc. Mbuo mangc taux weic haaix diuc Fai laaix haaix diuc maiv ziangh biouv gitv? Yesu gorngv jienv oc, yiem naaiv Yo^han Sou 15 zaang da'feix maaih duqv ninh gorngv, heuc mbuo gorngv mbuo oix ziangh, mbuo nyei maengc oix ziangh biouv gitv, mbuo zuqc ziangh jienv ndiangx-maac. Mbuo se benx ndiangx-nquaah oc. Se gorngv, Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo benx ndiangx-nquaah, se gorngv mbuo mv ziangh jienv ndiangx, mienh mbuo hiuv nyei oc. Se gorngv ndiangx-nquaah naaic mbuo pitv guangc mingh haaix nor, ninh nqaai guangc, bupv guangc, maiv haih ziangh aqv. Ging-Sou gorngv mbuo, se gorngv mbuo oix ziangh biouv gitv, mbuo zuqc ziangh jienv ndiangx-maac. Ndiangx-maac beiv taux Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo ziangh jienv Ziouv Yesu, haih maaih eix leiz haih ziangh biouv gitv oc. Se gorngv mbuo haiz hnangv jiex gorngv nor, se gorngv mbuo haiz ziangh maengc haiz maiv eix leiz, ziangh haiz ziangh wuov hnoi jiex hnoi haiz zoux mv cuotv hnyungv, zaah mangc gaax mbuo nyei maengc borqv jienv Ziouv Yesu nyei fai? Se gorngv mv borqv, benx ih hnoi benx siang-jiez gorn bun mbuo aengx borqv jienv Ziouv Yesu oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo buatc ndiangx-maac nyei sung, zeiz fai sung fai sap naaic? Zung. Hnamv daaih ndiangx mv maaih sung lorqc. Ninh zung haih mingh taux ndiangx-nquaah bun maaih maengc oc. Ndiangx-maac nyei zung oc, haih mingh taux ndiangx-nquaah bun ninh maaih maengc ziangh oc. Se gorngv mbuo maiv ziangh jienv ndiangx-maac, maiv ziangh jienv Ziouv Yesu, se hnangv janx gorngv mbuo oix zuangx apple ndiangx yiem naaiv Washington nyei ndiangx-maeng naaic maiv haih benx mv duqv oc. Se gorngv mbuo maiv ziangh jienv ndiangx-maac naaic, maiv maaih ninh zung bun mbuo maaih ziangh maengc oc. Bun mbuo buatc taux mv norm fangx se bun buatc taux mienh camv nyei ditv jiu-baang fai daaih zoux leiz-baaix fai bieqc jiu-baang, mv baac maiv nitv, maiv borqv Ziouv Yesu, zeiz nyei saah? Bieqc hnyouv fai? Tov zuiz oc, maaih mienh camv nyei, maaih deix gorngv daaih zoux tong liuz fingx fai mbuo loz-hnoi mienh waac gorngv zoux tong liuz fingx hnangv, mv zeiz. Mbuo zuqc borqv jienv Ziouv Yesu. Maaih mienh camv nyei yaac beih zaqc hnyouv njuotv mingh borqv tin jiu-baang, longc jiu-baang nyei mbuox, mv baac mbuo nyei hnyouv maiv bieqc benx jiu-baang. Nzunc baav mbuo hnangv nor zoux jienv mingh, zoux dangh baav hnangv, setv mueiz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo oc, longc jienv se hnangv jiex gorngv nor, oix ziangh ndaangc mbuo oix ziangh biouv gitv, mbuo zuqc borqv jienv Ziouv Yesu, bun ninh nyei zung, bun Yesu nyei maengc taux taux mbuo oc. Gorngv taux ziangh biouv gitv, Singx Lingh nyei biouv se dongh naaiv mbuo buatc yiem Gaa^laa^tie da'hmz zaang 22 lorz 23. Singx Lingh nyei biouv se maaih hnamv, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih noic, maaih zoux kuv sic, zoux longx, maaih ziepc zuoqv hnyouv, maaih suonc hnyouv, yaac maaih gunv duqv ganh oc. Yaac hnangv daaih mv zuqc gorngv muonc, se gorngv mbuo borqv jienv ndiangx-maac Ziouv Yesu, hnangv daaih mbuo oix ziangh Singx Lingh nyei biouv dongh mv deix naaiv oc. Mbuo duqv buatc liuz, weic haaix diuc maiv ziangh biouv gitv? Mv zuqc mbuo daaih mangc taux gorngv, se gorngv maiv ziangh biouv gitv maaih haaix nyungc benx cuotv? Ih ndorm nyei Ging-Sou yiem da'juov zaang hnangv naaiv gorngv, goux huingx nyei mienh hnangv naaiv gorngv mbuox dauh domh gorx, se gorngv dieh hnyangx ziangh biouv longx aqv. Se gorngv maiv ziangh biouv nor hnangv zoux, goix guangc duqv oc. Nzunc baav maaih deix mienh gorngv, meih mv zuqc daaih nyauv yie. Yie oix yiem haaix nor benx sueih binc yie nyei maengc, meih mv zuqc daaih nyauv yie. Nzunc baav Tin-Hungh oix sueih meih ziangh meih nyei maengc. Mv baac mbuo jangx jienv yiem Ging-Sou, yiem Lomaa Sou da'yietv 24 gorngv, naaiv se dongh wuov aqc duqv haiz nyei waac yiem Ging-Sou, Baulo bun taux Lomaa Zingh nyei jiu-baang oc. Weic ninh mbuo zoux sueih ninh mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv, zoux maiv luonx horngc nyei jauv, laih hlopv nyei jauv oc. Se gorngv ninh mbuo maiv muangx Baulo donv ninh mbuo, Tin-Hungh oix liev ninh mbuo cuotv. Hiuv zeiz lorqc, mbuo Meiv Guoqv bung lengc jeiv ninh mbuo gorngv the land of freedom. Mbuo oix maaih, mbuo maaih leiz oix ginv zoux nyei duqv, maiv dieh dauh maiv leiz daaih nyauv mbuo. Mv baac sueih mbuo ganh ginv. Maaih mbuo oix ginv ziangh biouv gitv, mv fai maaih mbuo oix yietc liuz hnangv norm maiv ziangh yietc nyungc biouv nyei a'ngunc ndiangx nor fai? Tov zuiz oc. Se gorngv meih mbuo la'kuqv m'njormh nyei norm baamh gen benx yietc dorv ndiangx-nquaah nqaai, maiv dungx mauv jienv gorngv dieh seix meih mbuo nyie daaih benx ziangh biouv gitv nyei a'ngunc ndiangx. Bieqc hnyouv saah? Se gorngv meih mbuo dieh hnoi mbenc jienv haaix nyungc oix daaih bun benx cuotv meih mbuo dongh ih zanc mbuo zorng-mbenc meih mbuo nyei maengc nyei dongh naaiv aqv. Hnangv ih zanc meih mbuo lunh hnyouv lui-houx, gaax hingv, meih mbuo yietc liuz zuqv nyei lui-houx dongh wuov. Yie duqv hiuv duqv gorngv gorngv daaih hniev nyei mv baac tov zuiz oc. Naaiv benx orn hnyouv nyei waac benx ndau saaix mbuo oc. Se gorngv mbuo m'njormh benx ndiangx-nquaah nqaai, za'gengh heix mbuo nyie daaih haaix nor, ziangh si cli nyei fai? Bun mbuo ih zanc zorng-mbenc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex tauv nyei ziangh hoc, bun mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh longc. Meih mbuo oix ginv hnangv mbuo nzung gorngv naaiv baamh gen maaih i diuc jauv hnangv, oix mingh tin-guoqv tin-dorngh fai yiem deic nyuoqc, yiem mbuo ganh ginv oc. Liuz nzutv nor waac bun mbuo mangc taux ih hnoi nyei waac-beiv yiem Lugaa Sou 13 zaang 9, 6 mingh taux 9 hnangv nor, sutv nor daaih hnangv nor. Bun mbuo hiuv duqv gorngv, Yesu gorngv norm waac-beiv hnangv dorh jangx gorngv jiez gorn waac yiem 1 mingh taux 5 wuov. Yesu gorngv deix waac-beiv bun taux muangx nyei mienh wuov zanc, se gorngv deix mienh maiv goiv hnyouv, ninh mbuo yaac zuqc daic fih hnangv hnangv wuov deix mienh zuqc daic nor, hnangv Bilaatv daic wuov deix mienh caux wuov faan taav mbaang ndapv zuqc daic wuov deix mienh. Yesu mv gorngv ninh mbuo mv zeiz maaih zuiz gauh hlo mbuo. Se gorngv meih mbuo maiv goiv hnyouv, maaih hnoi meih mbuo yaac zuqc mietc fih hnangv nyei oc. Siemv zuiz hnoi daaih fatv haic oc. Mbuo hnangv naaiv zorng-mbenc mbuo nyei maengc ndaangc siemv zuiz hnoi taux, mbuo oix ziangh haaix nyungc biouv yiem minc zinh. Yiem yiemc waac-beiv mbuo buatc taux buo nyungc, mv hiuv duqv hnangv naaiv gorngv mbuo waac maaih buo dauh mienh fai buo kang buo nyungc, maaih longc jienv nyei leiz hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux a'ngunc huingx nyei Ziouv se beiv taux Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh ninh maaih leiz mauv jienv gorngv oix buatc ninh a'ngunc ndiangx ziangh biouv gitv. Se gorngv maiv ziangh, ninh yaac maaih leiz haih goix guangc oc. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Tin-Hungh yaac oix buatc mbuo ziangh biouv gitv. Tin-Hungh nduqc dauh bun mbuo cuotv seix, ninh yaac taux ziangh hoc buatc ninh, taux ziangh hoc ninh dorh mbuo nzuonx, ninh nduqc dauh maaih leiz dorh mbuo nzuonx hnangv oc. Goux huingx mienh se beiv taux Ziouv Yesu. Ninh benx goux huingx mienh. Haaix norm haaix dauh mbuo zoux ndeic mienh hiuv nyei. Mbuo ndorm-ndorm maiv zuqc mingh fuqv wuom mbuo ndeic. Ziouv Yesu benx fuqv ndeic, fuqv norm a'ngunc ndiangx nyei mienh oc. Ninh an buonc mauv jienv morz norm hnoi, mv zungh a'ngunc ndiangx haih ziangh biouv gitv. Ndiangx yiem norm waac-beiv se maaih i nyungc eix leiz bun mbuo buatc taux. Da'yietv se bun benx taux wuov I^saa^laa^en nyei deic-bung nyei mienh. I^saa^laa^en deic-bung. Da'nyeic bun mbuo buatc taux gorngv naaiv maaih eix leiz taux mbuo laanh laanh mienh oc, as an individual. 3 hnyangx se maaih ninh eix leiz se hnangv nor. 3 hnyangx ndaangc Yesu daaih, hnangv nor Tin-Hungh paaiv jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han daaih zunh kuv fienx, zueiz jienv deic-bung-huaang mingh zunh kuv fienx, zunh hnyouv fienx. Ninh gorngv, goiv hnyouv guangc zuiz nyei kuv fienx. Ninh gorngv, yiem Matv^taai Sou 3 zaang 2 yiemc ninh gorngv, meih mbuo zuqc goiv hnyouv, tin-guoqv taux fatv haic aqv. 3 hnyangx, mbuo buatc aengx mangc jienv mingh, dongh wuov Yo^han zunh kuv fienx jienv mingh, hnangv nor, Janx zorqv ninh dapv jienv loh, liuz Yesu aengx borqv jienv ninh gong mingh. 3 hnyangx mbuo buatc Yesu yiem naaiv baamh gen 3 hnyangx oc. Ninh fih hnangv nyei, ninh zunh goiv hnyouv guangc zuiz nyei kuv fienx fih hnangv. Yiem Maako Sou 1 zaang 14 nor fih hnangv nyei, ninh gorngv, Yo^han zuqc wuonx jienv loh nqa'haav Yesu mingh Gaa^li^li Saengv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh gorngv, Ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv haic aqv. Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz sienx kuv fienx. Dongh wuov gorngv 3 hnyangx se maaih haih ziangv taux naaiv oc. Yiem Loz-Ging Sou, ziangh biouv gitv nyei ndiangx se maaih eix leiz beiv taux hnangv yiem Singx Nzung Sou da'yietv da'faam ninh, Loz-Ging Sou mbuo mangc naaiv beiv taux hnangv yietc zungh ndiangx ziangh jienv ndoqc hlen. Ninh ziangh biouv gitv, norm-norm cun, ninh nyei normh yaac maiv nqaai, yaac ninh zoux haaix nyungc Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Se gorngv benx ziangh biouv gitv nyei ndiangx se haih beiv taux yietc dauh mienh hnangv mingh zuangx jienv ndorqc-hlen nor oc. Yesu yiem norm waac-beiv yaac gorngv taux ninh, bun mbuo mangc taux ganh nyungc ndiangx, doz nyungc ndiangx dongh maiv ziangh biouv. Kungx hnangv wuov Yesu gorngv, mv zungh ndiangx naaiv daaih torngv ndau hnangv. Nduov goux huingx nyei mienh guangc ziangh hoc fuqv wuom an buonc, ba'hnyangx jiex hnyangx maiv buatc maaih ziangh biouv gitv. Naaiv Yesu benx yietc nyungc ging taux mbuo. Maaih eix leiz bun mbuo taux yietc laanh laanh mienh as an individual se hnangv nor oc. Ih zanc mbuo longc jienv ziangh hoc naaiv, mienh muoz hiuv duqv gorngv fai mbuo mv hiuv duqv hnangv Ging-Sou gorngv mbuo nyei, haaix zanc Yesu daaih fai mbuo nyei ziangh maengc haaix zanc ziangx, mbuo naaiv benx mbuo gaav daaih longc nyei ziangh hoc hnangv oc. Mv baac maiv yietc liuz oc, mienh muoz. Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh maaih noic mv baac maiv yietc liuz hnangv naaiv zungh naaiv norm waac-beiv bun mbuo nor. Tin-Hungh fih hnangv nyei. Tin-Hungh bun noic mbuo, bun qangx mbuo, zuov mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, aengx bun qiex mbuo tauv. Ging-Sou gorngv jienv, Ziouv Yesu souv jienv mbuo nyei hnyouv gaengh, nyei gaengh gorngv haaix dauh haiz ninh, oix zuqc koi gaengh bun ninh bieqc daaih zipv ninh benx Njoux Ziouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ih hnyangx maaih mienh camv nyei goiv hnyouv guangc zuiz zipv Tin-Hungh benx Njoux Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo a'jang gorngv wuov, mbuo ziangh norm ziangh hoc naaiv benx mbuo gaav daaih nyei ziangh hoc longx hnangv oc. Weic naaiv, I^saa^yaa zinh ndaangc Yesu maiv gaengh daaih ziangh hoc, loz-ngaengc, loz Ging-Sou ging mbuo ndaangc mi'aqv oc. Yiem naaiv I^saa^yaa Sou 55 zaang da'luoqc mingh taux 17 ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv bun ninh benx douc waaic mienh gorngv mbuox yietc zungv baeqc fingx, corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Orqv mienh oix zuqc ih hnoi oix zuqc leih nqoi ninh zoux orqv nyei jauv. Mienh waaic mienh oix zuqc guangc nqoi ninh hnamv cuotv nyei sic. Nor oc, mbuo maiv hiuv duqv haaix hnoi Tin-Hungh daaih fai haaix hnoi Tin-Hungh bun mbuo ziangh hoc nzengc. Ih zanc mbuo maaih nyei, maaih haaix dauh maiv horpc fai, caux dauh maiv horpc fai, maaih haaix nyungc mbuo haiz ziangh maengc maiv eix leiz fai, dongh naaiv Tin-Hungh bun qangx mbuo aengx siang-jiex gorn nzunc oc. Naaiv nyungc waac naaic bun naaic taux mbuo ganh oc. Hnangv jaax gorngv reflection question bun mbuo naaic taux mbuo se, haiz Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo kuh yiem kuh nyanc da'hnangv nor yiem hnangv fai, hnangv nor bangc jienv Tin-Hungh en mingh hnangv fai? Tin-Hungh heuc mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ginv mbuo daaih, hnangv nor oix ziangh biouv gitv. Yie hiuv duqv gorngv mbuo nyei mauv, mouz dauh mienh muoz nyei mauv hnangv yie fih hnangv nyei mauv, mbuo nyei mauv se oix hnangv naaiv zungh ngongh nyorx ndiangx nor, oix ziangh biouv gitv nyei. Dongh haaix zanc ndeic-ziouv daaih taux naaic gaax goux huingx mienh, ninh mingh nuqv mv deix biouv bun ndeic-ziouv muangx, ndeic-ziouv mangc. Mbuo se benx naaiv nyungc oix hnangv nor oc, bun mbuo jangx jienv mbuo hnangv daaih mbuo dauh dauh nyei hope, mbuo nyei mauv se oix benx ziangh biouv gitv nyei a'ngunc ndiangx. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh oc. Liuz ih zanc mbuo gapv hnyouv daux gaux guon norm ziangh hoc, liuz dangh aengx mbuo muangx mbuo nyei jiu-baang nyei zunh boux waac mingh.